Kangchilangso alangso ningkan kep karjap arni alir alon pen katalon. Nomati Mondol Youth Congress, Mondol Congress lapen Mohila Mondol Congress Committee atum ahin pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong angbong pen kachethangdun klong Kangchilangso alangsun Matijong niphai throksi arni ningkan kep kepleng kechoksi alir alon pen talon pon. Bangso katalon pon along alihi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Asuk Teron, EM barim Bidya Sing Rongpi, MAC barim Pradip Singnar pen chenglok manpeng kedo kethek ading atum chetongdun. Sonsi EM barim Asuk Teron arideng pensi him ingthan pon, bangso kejui kelang adim along traditional akulat pipon nangji lapen ansose pachingthur pon nangji aphan sai amo klem dam pon nangji lang pusi alangli ahin pen pachini pon. Dena Rong pen Prabhat Rongphar nangkelo birta, Malong News. Ke ko-an ma doneng abang ke doneng apotlo. Sami isi ning koiso abang lelo. Neli halaso do jakong do do abang ke ladak market omakha di traditional market bonai puja planning do. Tapi ni arni anta laso traditional market council atum bonai asonte, government atum bonai asonte bipigi apotlo. Traditional market omakha, traditional food omakha si jorpon pulote akaprek kaprek a-state pen akaprek kaprek kevang atum ta aning arongpo. Jine ko itum akaprek kaprek state damlo pulote ladak traditional food do, traditional market do, methang methang pindeng sopo pen damlo, methang methang kecho kejun halaso abu abang ke paklang longji apotlo. Council asor si dak bonai pi pusonte. Plus dak isi doneng apotlo, ladak aju keba, museum ason. Karbi atum mate Karbi Anglong traditional kisuman museum ason padopon so dak. Ladak ta abang kelang, kelang atum dak ticket entry sika si sika hini longji apotlo, ta laso ahormu abang avedet. Ta biponsi kemeji apotlo. Ta non abang ke dak itum abang lahai pen ta bang atum Karbi Anglong pulote lahai nangtheklongdetpo traditional ahormu. Lasi neli ahin pen, nanglitum hoi pen chunini bala pu henlo. Je aphrang kevangji government puno council atum puno kethek kere atum ta laso ahormu abang kepado aphan bor-i nangji pusi neli ahin matha dam. Abang abang ke nangtum aphrang nelitum jakong do ko nelitum dak bonailo, non ili nung itum Children Park isi dolo, osomar atum kevang atum ta kejui ta theklonglo, akaprek kaprek ta aning arong bong dolo, purial borgo pen, nang osomar pen abang tame isi ning arong bong do. Lasi non abang ke avedet abang ke chelang daklo, thik ase to aban lo, ningkan kep lo sitame akimi bonai neng apotlo, ta non avedet. Labang lasi ning choi meme alam lo. Lasi nanglitum neli labangso neli kaningje atum apotlo. Non nelitum aphrang dak pen prai 1 kilometer aphrang. Thong Nongbi Kopak hala ta abang Children Park do, Tilong Vivek ta do, pen osomar kejui kan adim do, ajat ta do, hala dak non bonailo. Lasi nanglitum hoi pen chuniri, hala dak, dak le wis tame hadak kevangji aphan chuningrilo. Di pulo, ladak kangthir abang saso komchet nangnak. Kangthir abang saso avedet nangnak. Alangsun along anta dam plastic bottle pen plastic sisa chani theklongpik. Lasi ning oilak. Lasi nipui abang ke dak an abang ke motorable abang ke kuri deneng. Motor gari abang ponthor long deneng, ek nombor. Dui nombor abang ke ladak packaging ahormu. Jene ko plastic zone, no plastic zone puneng. Tadi hadak plastic basi papon longle denengji. Non abang ladak alangsun anta plastic ta ponlap. Hor abong lo theklong-o. Lasi neli committee atum aphan kipu abang lapulo. Committee atum abang lahaso abang alert nangji. Ta public atum ta alert nangji. Lake anuttin aphan ta lake itum ahomporti le itum property matasi. Laso akam abang klemdun nang. Okol ladak itum entry laso tax a-gate ke-enchot apoisa pen ke lake lason pen ke ale longle. Laso poisa pen ladak kepangthir abang important pik lang. La-an si akaprek kaprek a-state akaprek amri pakepavangji pulote dak kangthir abang mepik nang hala. Lapen isi hini abang neli langdamlo dak abang pilo ba kejun biosa abang lang kejun pine lahai abang. Aso pinang hala non abang dak komre la. Lahai abang pinang hala. Lapen isi abang ke la parking abang system ti kali. Parking abang dak committee atum abang parking abang systematic pensi kuri pon nang. Lalu pulote adim abang lamesenpo lapen bahra abang kevang atum ta asaso adim arong dopo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.